Epa? Oh. Okay. How are you? They cannot do picture. I want make I put you for picture. Make I see whether you get somebody wey fit come to help you. Because he need help. Oh. Sure, you need help. Eh. Thank you. Because you see, you have been shitting here, eating here, where nobody dey take care of you. No be am? Me, I be dey tell you say make you talk. So wetin be your name? My name be Adams. Adams. Oh. Your name na Monday? Adams. Adams. Oh. Adams what? Adam wife or Adam what? Adams wife. Wife. See. Your name na Monday? See. Yeah, Monday. Adams wife. Adams wife. See. Bale. Wetin you want me they do for you? Which help wey you need? If they come here, they go see me now. If they come here, they go see you. They go see me now. They Adams. Adam. My pikin dey Dorset Otobiri. Your pikin dey Dorset Otobiri. See, Dorset Otobiri. Okay. You get pikin for Nigeria? No, no, no. You get wife for Nigeria? No. You no get wife for Nigeria? No, I get one pikin. You get one pikin for Nigeria? See. You no get woman for Nigeria? I get. Your woman, your brother dey for Nigeria? See. Is there any person wey you get for Spanish here? Wey be your brother? No. You no get anybody? No. Okay. Because you know why they do this thing? I want make they come know wetin they go do your situation. Because your situation is getting worse every day. Because na here, na you dey shit, na you dey piss, na you dey do everything. E no good. No wahala. Do you understand? No wahala. So me, I dey try to know whether if dem tell you say make you go Nigeria now, you go go? Ah, I no go go. You go go? Say, you too funny. Say? You too funny. Okay. So you need help now to make you to go for Nigeria now. Yes. Now how to make you to go Nigeria now you need. Yes. Okay. Because you know why I dey do this? You know, I know you for long. For long now. They don go hospital, come back. Okay. And none of their family, they come dey see you here. Na so e dey, dey suffer so every time. Do you understand? Yeah. So where I dey do this thing now, make I tell people wey know you, I see. Say you need help. Do you understand? You need a very good help. You are a good guy. And this video wey I no dey make I put am for this thing. Now I dey do am make I tell people wey know you, because you get people wey don forget you say e still dey. Forget. See. Do you understand? They think say I don die. Okay, they think say you don die, abi? Yes. Okay. So this video now, I wan make am. I go send am for people wey go locate your people so that they go know wetin they go do you. Do you understand? Thank you very much. Thank you. Wetin you say be your name? Please call am again. My name is Adams. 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 Your father's name? Adam. Na him na Adams na. Adams, your father's name, your surname. If motor dey, I go know where my pikin, born pikin. Okay, see, my people say, he dey lost memory. He has been sick for so many years now. And his name's like Monday Adams wife. Now, wetin be his name? Adams wife. So I don Adams wife. Okay, you don hear am for him mouth. So I wan make I put this so that people wey know am go still come for him rescue. This man dey for critical condition here. Na Europe we dey see where e dey stay. Very dirty place. Okay? Na here e dey shit, na here e dey see, nobody dey take care of am. Please.